Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Сергей Николаев, күөх муннуктан Нестеров. 85 киилэҕэ биэһэн алталар. 95 киилэҕэ түстэр, ыараханы ыйааһыҥҥа үүрбүккэлэр. Петр Кириллин, Архан Максимов бэлэмнэнэллэр Аакыбергэ. Максим Алексеев, Максим Толмачев бэлэмнэнэллэр Букабергэ. Леонид Николаев, Александр Абрамов бэлэмнэнэллэр Үс көбүөргэ. Былырыыҥҥы түһүлгэ абсолютнай чөмпүйүөнэ Айдын Мошкун Тыыбаттан ыарахан ыйааһыҥҥа бастакы кыайыытын ситиһэн тахсыбыта. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктаны Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет чөмпүйүөнэ.